Maayong adlaw kaninyong tanan. Rosie here, your speak like a local teacher. Karon nga adlaw, we will be talking about colors and numbers in Cebuano. Magtuon ta og mga numero ug mga kolor. Una nga kolor, tabunon, brown, pugaw, blue, pula, red, dalag, yellow, ubihon, purple, lunhaw, green, kahel, orange, abuhon, gray, itom, black, puti, white, bulaw, golden, yellow, rosas, pink. Okay, that's all for the colors. Let's move on to mga numero sa Cebuano. The numbers in Cebuano. Una, wala or zero. Wala, zero. Usa, one. Duha, two. Tulo, three. Upat, four. Lima, five. Unom, six. Pito, seven. Walo, eight. Siyam, nine. Napulo or napo, 10. Napulo og usa, 11. Napulo og duha, 12. Napulo og tulo, 13. Napulo og upat, 14. Napulo og lima, 15. Napulo og unom, 16. Napulo og pito, 17. Napulo og walo, 18. Napulo og siyam, 19. Kauhaan, 20. Katluan, 30. Kapatan, 40. Kaliman, 50. Kanuman, 60. Kapituan, 70. Kawaluan, 80. Kasyaman, 90. Usa ka gatos, 100. Duha ka gatos, 200. Tulo ka gatos, 300. Upat ka gatos, 400. Lima ka gatos, 500. Unom ka gatos, 600. Pito ka gatos, 700. Walo ka gatos, 800. Siyam ka gatos, 900. Usa ka libo, 1,000. Napulo ka libo, 10,000. Usa ka gatos ka libo, 100,000. Usa ka milyon, 1 million. Now, to count all the way through, just follow the following format. Number plus og plus number gikan sa usa hangtod sa siyam. Halimbawa or example, kauhaan og usa, kauhaan og tulo, kauhaan og upat, kauhaan og lima, kauhaan og unom, kauhaan og pito, kauhaan og walo, kauhaan og siyam. Sunod nga numero kay katluan. Okay, then just repeat. Sayon ra kaayo, di ba? Very easy. Alright, so daghang salamat. Kita-kita ta sa sunod higayon. Thank you for learning with me. Bye-bye and amping kanunay.